Historias de amor hay muchas, pero ninguna alcanza la sombría oscuridad de esta, donde el amor y la locura danzan en una grotesca simbiosis. Cuando la amada de aquel hombre exhaló su último suspiro, le dejó una perturbadora petición: robar su calavera de la tumba y conservarla como símbolo de su amor. Los habitantes del pueblo sabían de la desgracia de Miguel desde hacía años. Todos habían presenciado cómo la vida de aquel hombre, antes alegre y lleno de energía, se iba desmoronando tras la muerte de Laura, su amada. Su pasión por ella era conocida por todos, y su relación, aunque intensa, estaba marcada por una extraña obsesión que se transformó en algo más oscuro con el paso del tiempo. El día que Laura murió, víctima de una enfermedad que la consumió lentamente, Miguel quedó devastado. Nadie podría haber imaginado la magnitud del amor que sentía por ella hasta el momento en que confesó, en susurros incoherentes, la última voluntad que le había dejado Laura en su lecho de muerte. Cuando muera, roba mi calavera. Le había dicho con los ojos febriles, las palabras brotando entrecortadas por el dolor. La locura en su mirada era innegable, pero el profundo lazo entre ambos hizo que Miguel no dudara de sus palabras. Con el paso de los días, el mundo pareció desvanecerse para él. La muerte de Laura lo arrastraba hacia un abismo de desesperanza del cual no podía escapar. Pero esa promesa, ese macabro deseo de su amada, persistía como una sombra latente en su mente, una orden grabada en su conciencia que no podía ignorar. Una noche, una tormenta azotó el pueblo. El viento aullaba con furia, haciendo que las ventanas de la pequeña casa de Miguel crujieran y golpearan. Era la noche perfecta para cumplir con el macabro mandato. Los rayos de la luna iluminaban las colinas y a lo lejos las cruces del cementerio se veían como siluetas espectrales bajo el cielo encapotado. Él sabía lo que tenía que hacer. Salió con una pala en mano, el corazón acelerado y los nervios crispados. El camino hacia el cementerio se alargaba interminablemente mientras la lluvia golpeaba su cuerpo. No podía deshacerse de la sensación de que algo lo seguía, una presencia invisible que lo acechaba entre las sombras. Al llegar al camposanto, sintió una ráfaga helada recorriéndole la espalda. Frente a la tumba de Laura, el mármol desgastado por el tiempo parecía mirarlo con una mueca burlona. Y así, con manos temblorosas comenzó a cavar. Cada golpe de pala resonaba como un trueno en la oscura soledad. El aire se volvía más denso, como si la tierra misma no quisiera ceder. Cuando por fin su pala tocó la madera podrida del ataúd, el hedor lo golpeó de lleno. Era un olor a muerte, putrefacción y corrupción. A pesar de su horror, Miguel continuó. Rompió la caja con furia, casi cegado por la desesperación. Y entonces lo vio. El cráneo de Laura, blanqueado, pero aún cubierto de restos de carne y cabello. Sus grandes cuencas vacías lo observaban con una mudez espeluznante, y su mandíbula, al moverse lentamente, emitió un chasquido hueco que resonó en el aire pesado de la tormenta. Miguel se quedó paralizado, el pánico trepando por su espina dorsal. Es solo su cráneo, nada más, Se dijo a sí mismo, pero no podía apartar la vista de esa sonrisa terrible que parecía formarse en la boca seca y partida de Laura. La calavera, como un eco de lo que alguna vez fue su amada, parecía reírse de él, de su desesperación, de su locura. Con el cráneo en manos, Miguel regresó a casa bajo la tormenta. Cada paso se sentía más pesado.
como si las sombras del cementerio lo siguieran arrastrándose tras él. Al llegar a su hogar, colocó la calavera en la mesa y la miró fijamente. Era el último vestigio de Laura, el único vínculo que le quedaba con ella. Pero no era la mujer que él había amado. No era la criatura viva y vibrante que había llenado su vida. Era algo más. El cráneo permanecía inmóvil, pero Miguel no podía dejar de sentir que lo observaba. Las cuencas vacías parecían llenarse de una oscuridad abisal que lo absorbía, lo envolvía en un velo de terror indescriptible. Los días pasaron y la presencia de la calavera se hizo cada vez más palpable. Ya no podía dormir. Sentía su mirada a todas horas y el eco de una risa silenciosa lo seguía en cada rincón de su casa. La locura se instaló poco a poco en su mente. Miguel ya no era el mismo. Empezó a hablar con la calavera, a pedirle respuestas que nunca llegaban. En las largas noches, juraba escuchar su voz, un susurro lejano que lo llamaba desde el más allá, invitándolo a unirse a ella en la fría eternidad. Una noche, bajo el brillo pálido de la luna llena, Miguel decidió que no podía soportar más. La calavera debía ser destruida. No podía seguir viviendo bajo su hechizo, bajo la sombra de aquella risa infernal que lo atormentaba día y noche. Pero cuando intentó deshacerse de ella, algo ocurrió. Sus manos, que se extendían para tomarla y lanzarla al fuego, se detuvieron a medio camino. La risa, ahora claramente audible, resonó por toda la habitación. El cráneo se inclinó levemente hacia él y por un instante Miguel pudo ver, a través de las cuencas vacías, los ojos de Laura brillando con una luz oscura y malévola. Siempre estaré contigo, mi amor. Escuchó en un susurro helado, y Miguel sintió cómo sus fuerzas lo abandonaban. Cayó de rodillas frente a la calavera, la mente rota por el terror y la locura. Y ahora entendía que jamás podría escapar de ella. Laura había reclamado su alma, y tarde o temprano él también se uniría a ella en la fría eternidad. Días después, los vecinos encontraron la casa de Miguel vacía. El hombre había desaparecido sin dejar rastro, pero en la mesa, donde él solía sentarse, se encontraba la calavera de Laura, brillando pálidamente bajo la luz de la luna, con una risa eterna grabada en su mueca silenciosa.